Aurora Torre, muy buenos días, Pilotos Cartera 0224, localizados, pista 02. Pilotos Cartera 0224, la Aurora Torre, buenos días, continúa aproximación, espere pista libre. Continúa aproximación, espera pista libre, Pilotos Cartera 0224. Pilotos Cartera 0225, Bonanza 35 que sale, viento 030 grados, 10 nudos, pista 02, autorizado para aterrizar. Autorizado a aterrizar, pista 02, Pilotos Cartera 0224. Pilotos Cartera 0224, abandone pista vía Yankee, contacte con rotor 121, comando. Buen día. Vía Yankee,